Стихотворение Дмитрия Апросимова «Күн тахсыыта» Халлаан арылый кэтит куйаарын, хараҥа илии төгүрүйдэ, Таллан дьаамы айан былыттын, таас анныгар билиэн тутта, Хараҥа истиэнэ ойуур иһигэр хаттыҥ, сылайан тииккэ кубустарда, Сылаанньыта чуумпу мүөтүн иһэн, сырыллаах тыал солгоннууруйда. Сулуска сулуска ыстаҥалаан, суһал чаастар көтөн аастылар, кырсалыы тыа суол бугунан, кыраман үйэҕэ атыннылар. Сиэрэ тиҥ өҥө, түҥ бэрик туһанан, сэрэнэн чараас сырдык ардайданна, саһах устун тумааҥҥа сууланан, чучумаас хайа үүрдэн көһүннэ. Санна чуумпу аба өһүллэн, сугуннаах туоран иһиллиннэ, быраайах туруйкатын иһэн, быыппастаан хаһыытаата. Сардаана уот тырымахтара, сай көх халлааҥҥа кыырайдылар, хара сыр анныгар күлүктэр, халты тэбинэн оһуттулар. Өлүм сыталлах айгыр хатыҥнар, суһуохтарын тыалга өрүнэллэр, тэһии сүрэхтии күөх сэбирдэхтэр, Тэринэрии үөрэммэх сэллэр, күн тахсыыта, сырдык халлааны, күөх оттун тыллаҥныы күөрдүлэр, Баар бары олохтон тиһиннээри барҕаа быччыҥнарын күүртүлэр.